ዌልካም ክቡራት ተኸታተልትና፣ ሎማዓንቲ ብፓርት 4 መፂናኩም ኣለና። ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትርስዑ፣ ከምኡ እውን እታ ናይ ደወል ምልክት ምፅቃጥ እውን ኣይትረስዑ። ፓርት 3 ምስ ትደልዩ እውን ኣብ ናይ ኮመንት ቦታ ከቐምጠልኩም እየ። ብቐጥታ ናብታ ቪድዮ። We have excellent main course and desserts. What would you like to order for the main course? ንቐንዲ መግቢ ዝኸውንን ኣብ መወዳእታ ዝብላዕ ምቁር መግብታትን ኣለና። ንቐንዲ መግቢ እንታይ ክእዘዝ ምፈተኻ? No, that's okay for the moment. This water is delicious. I was really thirsty. ኣይ፣ እኹል እዩ ንሕጂ። እዚ ማይ ጥዑም እዩ። ብጣዕሚ ጸሚኤ ነይረ። Okay, sir. እሺ ጎይታይ። I think I'll try the salad now. I just hope it's delicious. I'm trying to eat healthy food these days. ከም ዝመስለኒ ነቲ ሰላጣ ክጥዕሞ። ተስፋ ይገብር ጥዑም ክኸውን። ለንቅነ ጥዕና ዘለዎ ምግብታት ንምብላዕ ይፍትን ኣለኹ። It's good habit. ጽቡቕ ልምዲ እዩ። I have never tasted like this delicious salad. They are really tasty. ከምዚ ዝበለ ጥዑም ሰላጣ ጥዒመ ኣይፈልጥን። ብጣዕሚ ጥዑም እዩ። But I don't think this may be enough for me. I think I will ask for a main dish. Waiter, ግን እዚ ጥራይ እኹል ኣይመስለንን። ከም ዝመስለኒ ንቐንዲ መግቢ እንተሓተትኩ ይሓይሽ። Waiter. Yes, sir. Is everything okay? ኣቤት ጎይታይ፣ ኩሉ ነገር ሰላም ድዩ? Yes, everything is okay. I would like to order a burger and also a soda. እወ፣ ኩሉ ሰላም እዩ። በርገርን ለስላሳን ክእዝዝ ምፈተኹ። Sure, we have beef burger and vegetable burger. ርጉጽ፣ ቢፍ በርገርን ናይ ኣሕምልቲ በርገር ኣለና። About the beef burger, what does it have in it? I would like to know. ብዛዕባ ቢፍ በርገር ኣብ ውሽጢ እንታይ ይሕዝ ክፈልጦ ምፈተኹ። Of course, the beef burger has tomatoes, meat, and a little of cheese. ብርግጽ፣ ቢፍ በርገር ኮሚደረ፣ ስጋን ቺዝን ኣለዎ። I have already eaten. What about the vegetable burger? ቅድሚ ሕጂ በሊዐ እየ ነይረ። ናይ ኣሕምልቲ በርገር ከ እንታይ ይሕዝ? Well, the veg burger has tomatoes, onion, egg, lettuce, and cheese. ጽቡቕ። ናይ ኣሕምልቲ በርገር ኮሚደረ፣ ሽጉርቲ፣ እንቋቑሖ፣ ጉዕን ቺዝን ኣብ ውሽጢ ይርከብ። Wow, that sounds good. I want a vegetable burger for the main course. ዋው፣ ጽቡቕ ይመስል። ናይ ኣሕምልቲ በርገር ንቐንዲ መግቢ ይኹነለይ። That's great, sir. ጽቡቕ እዩ ጎይታይ። Thank you very much. ብጣዕሚ የቐንየለይ። ናይ ሎማዓንቲ ፓርት 4 ኣብዚ ዛዚምና ኣለና። ሳብስክራይብ ምግባር፣ እታ ናይ ደወል ምልክት ምጽቃጥ ኣይትረስዑ። ብኻልእ ትሕዝቶ ስጋዕ ንራኸብ፣ ደሓን ጽንሑ።